Todavía estás a tiempo de plantar frutales a raíz desnuda. En 20 días empezaremos a trasplantarlos a maceta. Además tenemos una amplia gama de frutos del bosque. Tenemos arándanos, tenemos grosellas, frambuesas, zarzamoras, kiwis de varios tipos. Y por aquí ya tenemos las fresas. Fresas del bosque, fresón y la fresa.